aku mamasa tara sa love story. Kulang in kakuyagan sa sentimental kagi. Bukun biya' sin kiyananaman ku nakakandi. Sambat da sin bahasa Anggalis, always happy. Sulayan ku hisuysuy in hal sin ginhawa-baran. Pagka sila sa kiyananaman ha waktu liyabayan. Sampay pa bihaun bang ku pagkatumtuman. Magbalik muskag ibarat sumping jambangan ha. Masa yadtu nagbak in pangatut ta duwa. Agad di' makaatut tampak maluman bahasa. Sumagawa' kahaba' adlaw makakagbay mata. Wala' kiyaalimatahan tiyubuan kita kasila. Pagkain kasila sa timubu kiyananaman ta na. Upama kun jamjam gandaran sa biyubuhan ta. Kasila sa way sa banding namis laha antara ta. Kakuyagan way tawaran dayn masa pa masa. Kahaba' ta kaduwa, bagbag manaw, magagad ilaw, matay ta sa masibu kita duwa makuyag. Manga himumungan mahampat landu' maayad, hangkan ibarat sumping kasila sa tamiyus ka. Kahaba' kita lumunsul duwa mamanaw panaw, landu' sa in ayad ku kaymu iyaambit ta sa kaw. Sabab bang ha mayran laum atay ku mahanggaw. Adagala sipihan pa kaw sin dugaing maagaw. Kahaba' ta manaw piyata tampak ta kaw patu. Sabab da ira mataud sa sakatan paghalian ku. Damikkiyan bang manaw ikaw muna in paunahun ku. Adakala paraganun ha taas pa kaw kabugaan ku. In pagkasila sa ta kaduwa, way na sa tawaran. Pila tahun kita naglasa, way nakananam kasusahan. Hangkan na bang sumait pagpatay katumtuman, magpakauyum aku isa, isa kuyag sin pangatayan. In pagkasila sa tabihan kagi kaymu nag-ayad, iyaayaran ta kaw marayaw, way aku nagpasad. Biyubuhan kasila sa ibarat sumping bat muskag, kiyananaman mu daran halum atay makuyag. In hal pagkasila sa ta nakauna way na tawarun, amu in pagbahasahun di' kita makatun kakaun. Awn waktu pagsawhan ta hangka tiyu kakaun. Sumping hangka kuntum pagduraan ta siyumun. In hal pagkasila sa ta nakauna way na sa banding, amu in pagbahasahun mahunit di' hikatungging sa masibu mahugut halum atay di' na mapaling. Hangkan daran magsaig pat pa atay ku magbing. In kasila sa way na sa banding ha antara ta duwa. Hipus in kakuyagan sabab sa masibu pag-ayad ta. Hangkan na bihaun bang ku katumtuman in masa kakuyagan di' hikasipat sa umuyum ku matawa. Magsukul aku ha manga kasila sa ta kiyananaman bang ku tumtumun dayn tagna' pa kahinapusan. Way tuud kita nakalabay susa biya' sin kaibanan sabab kasila sa nanungkilang hipus in kakuyagan. In kasila sa yadtu bihaun panumtuman da kuman sabab in ikaw miyuna na madtu pa hadarat sin Tuhan. Malaingkan wala' pa napapas ha lawm sin pangatayan.